Ibetombi kaubi nupi ama lairami. Mahaki macha nupi ani lairami. Mamingna Langlen Thoinu haina kaurami. Makhoi ani phaibok oijarabasu masak matau amata manaramde. Langlen ahal oirami. Langlen Thoinu Machin Manao oijaragasu amana amabo yamna yingthinarami. Ibetombi nga phaba chatnanaba thorei aduga macha nupi anida onsinduna hairei. Langlen Thoinu nakhoi ani khanadana lairamuko. Hoi ma Ibetombi na thongal da hek thokibaga haurakle anido. Thoinu chak chabagi kolukhak singa do phengdo uchu chalo. Thoinu mamit mana lauthoklaga. Kari aibo lukhak phengu kaina iche oina hek phenguro. Iche heng phengi nangasi phenguro. Iche oina ngasi phenguro aidi ngamaroi ngasidi. Asi haiduna chakhige hek tawbaga Langlena thatladuna hairei. Hera Thoinu angangna nachin yamna kangan Nathaki ahna haibada ichiga ega kayam hanaradana pokpadi chapmanana pokminaraga yare toase ibani punna oina phengminarurase. Thoinu su tallabasu tanna hoi haiduna yanarami asumna Machin Manao anido paithok tuna kona du phengminarami. Thoinu di kon hek phengba loibaga mahaki mataroi Nikita gi manakta laklami. Nikita Thoinu lakba ubada hairei. Ibema kharangana lakpa yadro nangba. Hoya da taurini. Aidine nang lakpa ngaibada sidori. Hoya ri isaudo ke taubiranu. Hainaudo heyaba. Hekpadine ngasaina loijari bema. Anido sumangdo da phag ama putoktuna hainawa sangbado metuna charami. Chana wari suliplamde. Thoinu nang mamang laikai gi ta khoimudo kamai tawkhrage. Adum marak ta pau phaunari. O ado ta khombadi. Madi tokna kiba kuireda. Kamai toknari no haise. Ho aina ne ta khoimugo unaringai do uthokhreba. Adudagi adum toknare. Tawni be manangdi. Aigi galairi nangdi ta thombaga adum khangnari ba. Ho khangnari ye. Nangbu adu nupadu da loidoraba. Loirabani. Asuk yamna nungsikraba nupadubu aina kamaina atopa mukoidoinu. Hoida ta thombaga nangasu yam chane. Adubudi thungnaradamni. Asi haiduna anida nokminarami. Thoinu su nokpadu yaurami. Somda Langlen su thoibiga hainau metpa kanna chari. Langlen ta laichildo ngasi unadoi natra. Unadoini ngahak leiraga thokminause. Ado thoibidi kamai tawba. Thoibidi khara leiraga toknaradamni. Kaigino haise. Ho aigi khongthang khuding yam yengsile ayam hainade. Asumna anidusu wari nungairi. Asumna numidang wairamgi matamsu oirami. Langlen laichilga unari. Laichilna Langlen da khaw ama piraklami. Se Langlen nangini. Langlen ngakna laichilda yengduna. Ta laichil sibu kaino. Kemtana teda horen yum yoroga yig. Laichil Langlen da thawai tana yengjaduna hairei. Langlen nangse yam phasai. Asengbairo ta laichil. Asengbagini. Ado Langlen ibani luhongasira. Ta laichil ai angang yamna oiri. Imanasu yarakiroi. Aisu khangi nang angang oiri haiba. Adubu Langlen ayam pakhale. Nangna aibu mirairaga chakhigadra khaduna. Langlen marega do kontak tawduna hairei. Hoi bungo ai kaisu nangbu thadoktuna chatloi ko. Laichil Langlen gi mataw aduda thawai tana nokjarami. Laichil Langlen bu asuki matik nungsizarami. Langlen haiba wa pumnamaksu thajarami. Langlen su laichil unaba loiraduna harau mayumda halaklami. Mana halakpada Manao nupi Thoinu su hana laktuna leirami. Langlen haige yauna Thoinu gi mamang aduda ngasai laichil na pirakhiba khaw adu hangtoraklami. Khaw aduda phurit amaga phanek amaga yaurami. Langlen phurit ka phanek ka do paikhatuna Thoinu de yinghallami. Thoinu phajadra yengo ta laichil na piraini. Thoinu machin adu suktuna. Phajai. Phajabani ta laichil dine aina haibasu adum yai. Thoinu mabukningda khali. Aigi mangda lenariba kaidunine magise. Noktum nokjani. Langlen Thoinu na ungduna laiba aduda amuksu hairei.
Thoinu, tabro nang boy na hairise. Thoinu, wakal khanglak lak laduna noksina duna hairei. Tai iche, ado iche, aigi ta khoi musu yam phai, aibusu yam nuksibizani. Nangi ta khoi muduna nangbu nuksiba buduri, ta lechilna aibu nuksibana yamna helida. Iche, nangso adumaina hainuda. Ta khoi muna ai kyam nuksi, iche su khanglamnida. Nungtigi aikoi thongalda ai adum ngairi. Tanja aduda thongal dagi ibetombi yamna wana halaklami. Ibetombi macha anibu kaurei. Imagi Langlen, Thoinu, se, nga se pusin kro imungda. Langlen so, mamana pirakliba nga hapa tunggola du lauduna imungda pusilami. Ibetombi machanupi atombida amuk onsinduna hairei. Thoinu, imagi phane amabu thoro. Imane, iru jomlang na chaithage. Isa sisu wabana yadre. Hoima, Thoinu mamagi phanek tu puthoktu mafam chana thamlami. Machin Manao ani lei haijaba khaktani thabak tawbada amana amabu lautana rami. Langlen Thoinu da onsinduna hairei. Thoinu, chak thongdoro, iche ngasidi isa yam nungaiti. Thoinu, mache da suktuna yenglaga. Iche, nangido nasanarini, ai loina khangi ko. Asengbane ba, isa se, kirum tawrei. Iche, nagun khangi ko. Aikoi su, loina talibazani. Hoi base, iche hayeng amuk thongbigeba. Thoinu mache da mamit phairab yenglamduna chatkirami. Langlen su phamungda kakhatuna hiblami. Numit ado Thoinu na chak thonglami. Chak chana bagi matamni. Langlen chak chaba thoglai. Ibetombi machanupi Langlen da onsinduna hairei. Langlen, nangbu nasado khara pharabro? Khara phare. Langlen chak chabagi hek phamthabaga magi chaklukta thung kharaga nga ayaiba kharaga yauduna leirami. Thoinu mache da usitana yengduna hairei. Iche, nangdina sangamdabanina thau thumse yam chasinkhinu. Aduna thunga nga ayaibaga se oina charo. Langlen Thoinu da mamit phaina yenglai. Ibetombi su yausilai. Langlen, Thoinu na hairi se tawro. Thau chasilurabadi amuk naba henjinkhini. Langlen upai di laita. Jagang aduga thunga totlaga charami. Thoinu di hauna nga mahidu totuna chari. Ibetombi su chak chabadu loiraduna haugatuna thokhirami. Ngasidi wari potharurage haiduna. Langlen haugatlaga hek thoklake tawbaga Thoinu nokmi macheda karemna duna hairei. Iche, injang duba haubra. Langlen Thoinu da phaina yengduna. Hawina khoide. Hoine, hauramani haiba ai loina khangi. Langlen Thoinu da khana yenglamduna jangkhirami. Thoinu su noktuna Langlen gi matawadu yenghauri. Asumna numit aduma so haukhirami mathangi numitni. Ibetombi ngarang pharakpa nga singado makhoi khulki gaithel macha aduda yonba chatnanaba tawri. Langlen mamada onsinduna hairei. Ima, chakti kamai tawdoino? Chakidine ima ada oina charaagi. Nakhoi anisu yumdagi mapan thoklamganu ko. Hoima. Thoinu di udina. Mabu hoju phaba hogatribaro. Hogatrida ima. Haima. Thengmalen hi. Nangna su khara hawdokpirucho. Ima su chatnanaba tawrage. Hoima. Ibetombi su thongalda thokhirami. Langlen Thoinu bu hawdokpa changlai. Thoinu, nangbu hawgalone matamse thengi. Thoinu uirum tawraga. Iche, ai ngakta tumgige. Thengi haibanine nangbu. As, aikoi jesima. Asi haiduna makokado hotuna hawgatlammi. Langlen Thoinu gi mataw aduda hainadana yengduna hairei. Nangso nasanaro sengdoro. Iche chak thongkatpa hauramage. Hoi che. Thoinu su hawgatuna thokhirami. Langlen su kadagi thoklaktuna chaksangda changlai. Langlen machinda tapna sole. Ngarang su nga thongba chaba phanghode. Hais, sidi kanade. Khamin asinba khara lairisiga nga khara lairisiga hekta thongjilage. Asi haiduna khamin asinba khara lairibadu soirami. Ngaihak laibaga Thoinuna masa maru singto uraba matungda changlai. Iche, injang thongba loiraba. Loidore. Ado iche singju amaga susira. Suse. Machan gaisu loina lairabani. Adudi iche ai suraage. Aina singju subadi yamna hawbaneba. Langlen noksinaduna. Aina tawrasu adum hawbanida. Machin Manao anido amana amadagi henaramde.
Asumna Thoinuna singju adu surami. Langlen so chak insang loiraduna chananaba haiduna thirami. Asumna Machin Manao anido chak chaminarami. Langlen singju adu chana hairai. Thoinua nangi singju se hauba khara wale. Thoinu so chak tu chana hairai. Iche nangi injang dubu onthokna haukidre nga do pamui. Langlen Thoinu da mamit khana yenglaklammi. Thoinu so chap manai. Langlen da mamit adu kharap tawna yengle. Ani do amana amabu sidana duna chak chabadu loirame. Thoinu hogalaklaga hek chakhiga tawbaga Langlen na khamlae. Thoinu consolation hauro. Iche thabak chakadaba lei. Kainu iche ngarang numidang so aina tawba. Ai ngamaroi ko. Ai su thabak chatoini. Asi haiduna chatkirame. Langlen Thoinu gi matawa duda batanta murum soli. Angang ni kaina. Haina tanaba onthokna yakhidre. Langlen so upaidi laita tanna loisilame. Machin Manao anido mama laitre matagum makhoi anina chaningbata chatlame. Langlen yamna kena thoibabu unaba thoraklame. Thoiba ngasidi maithongda saurap tawna leirame. Langlen kerap tawna. Ta thoiba lakpa kyam kuirage. Kuire. Ado Langlen ngasidi ibani chelase. Kaino ta thoiba. Ai angang oiri haiba ta thoibasu khangiba natro. Ai loine khangi. Adu oirasu ai ngasi mukchenba pame. Kaino ta thoiba nang haiduba. Thoiba karimna na noktuna. Ngamoi natro. Lechil kanano. Hayo. Lechil kanano. Langlen swai lawi lechil palakpa adudade. Kumbangam naroi haiba khangi. Thoibasu Langlen na mamit khana yengduna hairai. Asuk nungsiba nangse. Ngasidi aigi khwaidagi nungsidaba misak ado oire. Nupi ama oiraga pukchelani lo. Tuguche. Nangdi aina tuguche. Langlen su khomnaklame. Yare ta thoiba. Haiba yare na panghaida haiganu. Ibani so ngasidagi lapnarase. Ta thoiba so nangi apamba lambida chatkro. Ai su chatlage. Asi haiduna Langlen kaisu thausadana halaklame. Mane yumda halakpada Thoinu su lairamde. Langlen machinda murum soli. Masigi angangsina kadaida muk chakre. Aina ngakta lairamo haibase hekta yadeba mase. Somda Thoinu khoimuga unari. Khoimu Thoinu da munna yengduna hairai. Thoinu nangse handakti yam phajathore. Asengbaira ta khoimu. Asengbaini. Nangse inaktaga dum thamningi. Thoinu do khoimunaga asamna hairakpaduda haraubana loikre. Thoinu so khoimuda onsenduna hairai. Ta khoimo ai halage. Ichena ai halate na hairamani. Hoi. Aduse aina nagi kainum lairakpani. Asi haiduna khaw ama piraklami. Thoinu su khaw adu lauduna mayumda halaklami. Thoinu mana halakpadade Langlen do sauna lairami. Langlen Thoinu ubada hairai. Thoinu nang kai chalwe. Ta khoimu na rubani. Asi haiduna khoimu na pirakliba adu karino haiduna yenglami. Thoinu harauna. Sidi purit ka phanikani. Phanik se aina pamba machudumak hek thoi. Langlen di Thoinu gi mawong aduda hena sauni lai. Thoinu imung jang. Thoinu su imung da chang lai. Thoinu machinda tapna soli. Kana de sidi. Lila tau doi se hayeng hangchita ngai. Phana butan chap char. Si oi ne hekta lit lage. Thoinu di wakhal yamna nungai na lairami. Asumna nongma haujin khibana lila tawba numit adu ngasi oirami. Numit asidani laisabi pakhangda natana ahal oiba singsu yauna khaurangna ngaijaba numit adu. Lila adu so numidang tawgadaba oirami. Mamli tarakpa matamli. Ngasi di Langlen ga Thoinu ga so masana khangna cha insang adu sat thongtoklami. Ibe tombi macha anigi matawaduda laknarai. Icha ani singa sidi thabak yamna phaida. Ima aidi hana dai su phari dudi. Langlen asumna hairakpani Thoinu na. Aiso dum phaidudi na hangkhei ma. Asumna ngantana cha ising thongba loisilaba matungda Langlen ga Thoinu ga do make semduna keba haurami. Makhoi anina kerakliba ado phanadi kuirabani. Ibe tombi machanupi ani ki manakta changlai. Nakhoi ani bu haujik phawba loidribaro. Loire ima. Asumna ibe tombi na machanupi ani bu puduna lampak leiriba adomda lila yengba laklami. Mafam adusu mi asuki matik tilami.
Ibetombisu yauraduna mafam chaba ama yengladuna phamlame. Langlenga thoinugadi mangak adu thangkalaga achat awoktu kuyeng yengli. Tanja asimaktadani masak matauda nupa mana phajaba nupa ama langlenga thoinugana phamliba mafam aduda landuna chatkirame. Langlen so thoinu so nupa aduna chatkibadu yenglame. Langlen wakhalda as kari khupajano hojiki nupa duba. Langlena khaliba gumna thoinu su khalame. Langlen thoinu da onsinduna hairei. Thoinu lao ibani mimta yengluse. Thoinu su tan chap chare khanduna harau harau yarame. Asumna anido mamada mi amata yengluge haiduna thoraklame. Langlen so thoinu so ngasagi nupa aduna chatkiba maikai aduda laklame. Asumna anido ngaihak leptuna koilei leiduna yenglame. Nupa adusu uba phangkhidre. Nupa anidusu upai leita mamagi manakta halaktuna phamlame. Asumna lila su haurame. Lila hauraba matung ikhang khanghodana makhoina ukhiba nupa adu changsilaktuna makhoigi hekna kanaduda nupa kharaga phaminarame. Langlen thoinu nupa aduda munna yenglame. Langlen machinda tapna soli. As kari khupajano sidi ngaureda. Asi nupa se aina koida yadre. Khulsida nahankhaisu ude. Thoinu su chap mane mabukningda khalame. Nupa ni kaina asu yamna phajabasibo haunabrabase. Sidi khangkoi koiningeda. Asumna lila ado mafam marang khanghoda loikiba khanghauramde. Asumna mayamso magi mayum-mayumda hanarame. Langlenga thoinuga so mayum hek yaubaga phamungda tumlame. Tummi haijabagi wa khaktani phana thengdaba phawbada tumthaba yaramde. Ahingi matam loiraduna anganba ayukna amuk mahut silare. Ibetombi machanupigi kada changlaktuna machapu haudokli. Nakhoi anibu haujuk phawba kaidoribage. Haugaloni noiba. Thoinu uirum tauduna. Ima ngata tumgige ayam tumningeba. Pungse thenge haibanine noiba. Hore nungthil oina tumu haugalose. Asumna macha anibu haudoklame. Langlenga thoinuga so upai leita haugatlame. Ibetombi so macha anida onsinduna hairame. Imane nabo hoida amta chatluge. Nakhoi ani phajana leiramu. Chathoktana leiramu ko. Ani maktu chap manana khumlai. Hoi ima. Ibetombi su chatkirame. Mama hek chatkibaga Machin Manao anido magi chana jaba mataroi singi mayumda laklame. Langlen ngarang mana ukiba nupa adugi maramda pumnamak tamle. Ibema nanguda tawrin phajama aidi ngaure haiba. Atai nupaga amata pamje. Nangdi ngauni ibema. Nang talai chilna khangjarak chani. Khangning khangjasanu. Magi wabu toknara lori. Thoibi langlengi mawong matawaduda yaningdaba phawrei. Nang mane koigadaba ma phajana koide. Ho aidine ngarangi nupado adu dum koinaradamne. Amta thiminau seba. Makharumgi time chaudo maga punbani. As ngamaroi ai. Seba laoba. Ai mayam pamina tawbaneba. Thoibi so langlengi anam kanba matawaduda yarame. Asumna anido Maichau hoida laklame. Maichau so langlenga thoibiga lakpa aduda ngakna hanglai. Langlen thoibi kai leirage. Langlen ikaina. Tamcho ngarang tamcho ga lakminaba nupado kanano. Oh poireni. Ado maduna hangkai ude akhoi khuldagiro. Nate atopa khuldagi hongakpane. Ado kai leirage nangna asukupthana hanglibaduba. Langlen ikaina mamai nontaduna lei. Matang aduda thoibina khumlai. Ho akhoi langlena paame. Maichau ngakna. Langlen nangbu akhoi leichilka khangna daine. Ado ai ma pamlaktre. Ngarangi nupada yam pame. Time chawna khara hainabiyo. Maichau wakhalda. Khari nupinu ne siba. Mamai sibo asukramna ikaiba khangri siba. Langlen so maichawna khumlaktaba aduda amuk hairei. Tahadu time join a haise. My chogan kanglak to na haide. Haige. Ado Makoyum di Kataidagino. I could get naba yumnakan gise asidagini. Oh, Ado Madi Udi. I say haiduna mangakato tanka to ne yenglame. Toby Langlengi matawa do the haide. Langlen, Chalasila tangi. Jalasi. Asumna Langlenga Tobiga suchat kirame.
Somdasu ngasaydagi Thoinu Nikitabu ngaiduna leiri. Nikita, loidribo nangbo thengi haibanemi. Loirehe, ngakta ngayo. Asumna Thoinu so Nikitaga loinana Maichau khuida laklami. Maichau so Thoinuga Nikitaga ubada hanglei. Hai, kai leiragene na khoyani ba. Thoinu na, Tamachau, ngarang Tamachau ga lakminabudo kanano. Imanabane, adu kaidaurage. Thoinu ikai na. Adudo aina sum nushiba. Amta hainabiyo. Maichau wakhalda. Oh, taurido simasu. Haujikti kumai nuaidaure. Tadro haiba Tamachau. Oh, dai, hainabige. Adudi Tamachau aimuk chalage ko. Hoi. Asumna Thoinuga Nikitaga so hankirame. Maichau so mathayamna sana lehaure. Asumna numituma so haukirame. Langlenga Thoinuga so poireitagi wakhal ta khanduna leirame. Nongma gi so asum haujin khirame. Nongma Langlenga leichilga khatnarame. Leichil sauna. Langlen. Nangna tawribu pumba aina khangnam loi haina khanbra. Langlen thawa sadana. Adu khangaga kaidaurage. Langlen. Nangna tawribudo yam henmale. Leichil, ay nang se sum hainaraktre. Ibani toknarase. Leichil yamna pendana. Oh. Nangi na chinmakna adumak haiba ngamlaba. Aina nangbo kayagi matik nungsisakiba. Adubo ngasidi pumnamak aremba taraba. Leichil, ay haujik nangbu nungsidre. Ibani toknarase. Leichil mapi ira chenna. Langlen. Ay nanggalap na ba ngamoy? Nang aingondagi lapthokinu. Leichil, ay nang yam na hainade. Ay chalage. Asi haiduna karisu thausadana chatkirame. Leichil so nupa na tabagumna lambi aduda phamthaduna kaplame. Langlen sauna mayumda halaklame. Mi na pamdre nungsidre hairadi toodana. Adusunate. Masidai sida chagat ontokna hainakidre. Batang aduda Thoinusu leitaba tanjane. Langlen polang khokta phi phawriba sing adu ubada amuksu hairei. Angang na hojik phawba halakte. Kadai chatnino sini. Phi se ene natradi karamtana lawsin bidaba leiteba. Isau lang duna phi sing adu lawsilame. Thoinu so thongal dagi changlai. Harau na changlakpani. Thoinu Langlen changlakliba adu ubada hairei. Kharangana hanjilakpa yadro. Ichi ibima yada tawrini. Yarui nangdi nawawunari ngaida. Thoinu so machegi isau sawba matawa duda wa makha taramda imung changkhirame. Langlen so phi sing adu pusilaktuna changlai. Somda poirega Maichau ga su leirame. Itaw, nang he lumba lakpa nupi anido. Aduna nangbu pame haibani. Ado karambada yadoino. Poirei nokfeta mak tawduna. Masak su loina phajai. Animak adum question bana phadaw male. Maichau ngakna poirei de yengduna. Hari. Machin Manao animak amukta loina koidoiba. Hoine, kaidaurage. Masak phajaba nupi singdi loina pamine gise. Ado amak halo. Ngasai su Thoinu laaga wayam hairamani. O aidi anima koirani. Nang thokpa haiko. Maichau makok paire. Poiregi matawa duda taseng namak animak koiradabagi mawong mana tawribadu. Asumna numitu so dumak haukirame. Mathangi numitni ayuk anganba aduda khoimudu Thoinubu thoklakpa ngairi. Maithongda so asawbagi mami tari. Thoktu thorokisanu ngasidi. Wa japjabi mangangnagi. Ehe, asuk yamna usitaba. Asum ngairakpana pungsu phanayamna thengjin khrabani. Ibetombi so podyo mama pairaduna chatkirame. Amuk su khoimuda yenglamduna. Thoinu makhuta phi khara pairaduna thoklai. Khoimu Thoinu thoklakpa ubada laurai. Thoinu warimda sanase. Thoinu so khoimuna kauriba nakan adumda yenglaklame. Khoimu amuk so hanjanna Thoinubu kaurai. Lao hai sitadro. Khoimu saukrabadi maching yamna phattaba nupa amasu oirame. Thoinu so phi sing adu thamlamduna khoimugi manakta laklame. Kai leiragi ta khoimu sauna. Aina la isanang maram khangningbra. Khangningdana natro hangise. Khoimu hekta makhut achawbaduna Thoinugi maida khupakna tharame. Maram haibabu sini. Khoimugi matawaduda Thoinu su sauna hairei. Makhut na amaduna mamaya du nanduna. Ta khoimu nang mangna aingonda khupakna tharabani ne. Aingonda kari nungaitaba leige. Nang nasana nasagi aswiba hojik phawba khangde natra. Khangdabagi natro hangise. Oh, adudi poire kanana.
Thoinu noklaga adugiro nangna aingonda khupaknaga tharise ho poirei do aigi nu bawi ga doriba khangaba khoimu kanna thoinu so hande adu mama khata na ngangli ta khoimu nang su chalo mina uraga aingonda lana mu lawni haujikti poirei kana nu so hairabani na asi haiduna thoinu du chakhirame khoimu so changkriba thoinu da warong le yenghori thoinu imung hek changbaga machinda tapna soli wai hek sangi asomna numini humni amuk so haujin khiba khanghaude poirei su mana haibadu mak tawrami poirei langlen ga thoinu ga anima koirami langlen su thoinu su makoi anina koiriba nupa ado poirei ni haiba khanglamde langlen lamhang amada poirei ga unari langlen poirei da munna yengduna hairei ta poirei nang aibu ta sengna nuksibra poirei su langlen da nokmi yengduna nuksibagi natro nangna haiba pumnamak aina yarise poirei gi wahai du tabada langlen do nokfet tawje ado langlen nang su imungi thaba inkhanga mateng pangsiluko ima do yang waramgadi hoi ta poirei ai ima gi mateng adum pangladabani langlen gi wahai adu da poirei su momon tawraklami adudi langlen ai su hankrage nang su phajana haloko hoi ta poirei langlen su wakhal nungai na mayum da halaklami langlen poirei bu ta sengna mak nungsiba phawrami langlen mayum hek yobada wakhal amada nokfe tawrami machinda su tapna sonjarami masira nusiba haiduna miyamna hainaribase ai nupa mayam ama koire khangnare adubo aina ta poirei ubada chongba mi hulasiga amata manadi masira nusiba haibase asumna langlen nungai ba asa amada leiri somda thoinu su chap manai hayingdi maga poirei ga unarani khanbada maso yamna charang narame rengdi ta poirei ga aiga unaradoini ko amukso mamai du makutna khumjinduna as yam ikaida asi haiduna ikaina noklami numitu so du mahauki mathangi numini haina kibagi matung inna poirei ga thoinu ga unarami thoinu poirei da yengduna ta poirei nangse yam phajaibo nangsu phajari sidi asengbagi aise phajabra phajai yamna ado thoinu nang imagi mateng pangu ko pange ado ta poirei nang atopa nupi koibe yaroi ko ai khakna tana koirui ai kaisu asumna ani do ngai hagwari sanaramlaba matungda mayum da hanarame matam kaubi masu phaba punba yadana asum haujin khirame langlen ga thoinu gadi poirei gi nungsibada angawba haibadu oirame nongma langlen na lambi da chatpada nupi amana hairei langlen bo asumna kauduna langlen wamta haigedana kaiwano nang ta poirei ga khangnaba natro khangnei kaidawrage ta poirei do nangi na naw nupi thoinu na pami haiko ai sumina ni phuni phungang na bada tabani langlen swai lawi nupi dugi wahai adu da sauning basu phawrami adugo nupi adugi mamangda nuksina duna hairei kaisu pa momoida ai khoi thoinu na bo adu ai chalukhigi thengi thabak le hoi hoi ado kharedi cheksin jau ko asumna langlen na mayumda hanjilak thoinu isau sauna mangol adu da leptuna leire langlen hek janglakpaga thoinu hanna hekta hairei iche nanga sai khai kai chaluge airo natai unarubani kaidawrage itai haidi natai poirei do nangna hangliduna karige thoinu mamit ka lauthorei kari iche di ta poirei yam pami jar oire iche miteng karan jasilakanu ko ta poirei do aigini langlen sauna nangi ta poirei ni kaina hetongambi natai dabu nangna pamni dubu karigino iche nangi se wa mai soire iche na natro ta poirei pamni do ta poirei di aiga patta khainu sinari ni khangaba hari kaya da ngamli banu yingune hoi bema adudi ne nachi aigi nupa gyan tare ko kari iche nangi dusu henmandro ta poirei ga aiga koinari bani iche di ta poirei do pamjaba khaktani is ta poirei do aiga ni koinari do iche oida bada bayam na ngangakanu nangni ne ngangi se aini kaida ngangage ngangi mayam dudi ngasai degi angang nang nachinam khomaganu na maidu khopaksina thajilakani o iche na agi maida tharaga aina jagoi saraga leyo hairo masigi angang se machin si khomine ase haiduna langne na thoinu gi machin adu da thajalame aigi chindaga thajalaine nang su khangni ase haiduna langne ni masam adu
lamduna phoirame langlen so thoinugi masam adu phoirame ani do amana amabu hanade aduma angam tanaduna leirame tanja aduda ibetombi ne hek halakpada urame ibetombi pakhatna langlen thoinu karino na khoi ani na tawrami sibo ani do mama la e haibagi kaisuna chungba phawdoba makhai aduma masam sing adu phoinari ibetombi macha ani bu khamtoklame mama na khamtoklabasu yadaba aduda ibetombi sumangda leiriba ising bartina do ta paiduna macha ani da haijilame ani do khangna samphoina ramba adu thadokna rame ibetombi sauna macha ani da yengduna hairaklame kaino na khoi ani na tawriba matause ha na khoi ani bu pikta pikliba angang macha ro langlen sauna ima aikhoi thoinu na aiga hoje hoje khangnariba nupa do pamiba thoinu su sauna kari nangna pami na tro aigani hoje koinari do hochin thibi nangare di koinari do aigani aiga ibetombi macha ani gi mataw adu sauna lawre na khoi ani tok le roidro ani makto mama na saure khangbana tumin tumin leina rame ibetombi na yare imung chang ani do amana amada machin paisin naramduna imung da changna khirame ibetombi so machin da takna solhawi angang macha maksu nate aigi ichanupi ani se gyan othokna ta khidreda asumna sona maso imung da changlakle asumna numit ado haukhirami mathangi numit ni langlen ga thoinu ga ani do unaba yada khatnarami thoinu nangso mangol wai ka do khare sichen ba yadro aina to bo sungai du na le angang ni kaina kainu iche ai sunga sai degi inkoli singchai ba khotba tawri ba singa sidi iche dinga sai degi kari tawrage ai su imung da kai ka lo silibani mangol wai dang sitpada asuk amna ngangnari sibo kari gino e sitpa iche na dum silodana masi machin siam khomine khomjade kaino chin palise khomna na bana tro ibetombi thoklaktuna nabani gi khatnaba do amuk haurabro ani do amuk phet mamai adu laithokna ramme nungthal gi matam su oirame langlen maijau hoida laklame ta maijau ta boirei do amta khok thopiro asumna haibada ngairi thoinu so mathanta laklame thoinu maijau do onsenduna hairei ta maijau ta boirem do unagi maijau nupi ani duna amukta da pula phangjilakpa aduda umang marik karame langlen amuk so hanjina hairei ta maijau ta boirei do khok thoro habini maijau lali tawna hairei ma do leiti thoinu na kai chakige moi hanagi khulda chakhibani o ado da maijau ta boirei se aiga koine habase aikhoi che da amda haiko langlen na ta maijau ta boirei se kanaga koine hairo amta hairo maijau makok adu hotuna si already noi doctor ichangi he ase haiduna maijau do imung da changkhirame langlen ga thoinu ga so upai laita mayum da halaklame asumna hapta amamuk haukhirame langlen ga thoinu ga na poirei bo amuk ta unagi haiba phangkhidre nongma ikhang haudana maijau do langlen ga thoinu ga gi manak ta laklame langlen thoinu itaw poirei na nabane amuk ta unagi hai langlen harauna ta maijau ta poirei helaba hale horen numidang wairam thoro lampakta thoinu so harauna hoi ta maijau hek jatkhibaga langlen thoinu da onsinduna hairei horen di achumba loina khangnarani ase haiduna karemna duna noklame haina khibagi matung inna numidang wairam gi matam oiraduna lampakta thoraklame poirei u pambi amagi makhongda nupi amaga wari sanaduna leiri mataw ado yamna haraunu su uri langlen poirei gi manakta changsinduna hairei ta poire nangna hangkai kaida leiruge nang laktabada ai lepham chafam khangde thoinuna amu hairei ta poire nang chakran sida sum leiro ko poire no fet tawduna leiradabani ase haiduna magi nakanda leblibi nupi adugi makhut adu samduna tapna wangang lai langlen thoinu ma aigi nupi oigadoribani khangno mamingna leirang kobani langlen mapi ira chelaklame aduga magi thamoida karino khangdaba machin tumba posak amana thinbagumna tawre thoinu suni langlen da phawri bagumna maso chapmana na phawrame poire yamukso makha tare langlen thoinu nakhoi ani bo ina ichalgumna khale langlen makhola do niklaga
ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯇꯞꯅ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯩꯆꯤꯜꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯕꯤꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯈꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯔꯦꯞ ꯑꯈꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯂꯩꯆꯤꯜꯗ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯞꯂꯒ ꯇꯥꯄꯣꯏꯔꯩ ꯑꯩ ꯇꯥꯄꯣꯏꯔꯩꯗ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯣ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯕꯅꯦ ꯇꯥꯄꯣꯏꯔꯩꯗ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯅꯝꯃꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯇꯥꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯩ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯄꯣꯏꯔꯩ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯠꯅꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯈꯪꯍꯧꯔꯁꯅꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯉꯛꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ